Ta, baita. So, punta na naman kami sa iba. Yan, ito yung boat, swing. Ito lang yung boat. Yan. Ito yung children's playground. Get dort, cars. Waar mag-stand driving? Aber ich will auf den Spielplatz. Ja, Moment. Kann man das so ein bisschen mein Spielplatz? Ja. Interessant hier. Tja. Die Opa immer schleppe. Guck mal, da ist noch ein Video. Das kenne ich noch gar nicht. Nur ein bisschen Spaß, guck mal schön. Ganz groß. Normal, das ist zu klein, weißt du? Der hat ganz groß extra gemacht. Mit Schack. Nur einräumen. Da. Einräumen, Lukas. Einräumen. Das macht ein bisschen Spaß. Einräumen. Aber ich konnte auch nicht mehr inräumen. Bleib stehen, Raphael, und einräumen. Stehen bleiben. Ja. Hört die Opa. Wenn schwarz. Nee, Hier. er kennt es ja gar nicht. Er weiß ja nicht, wie das geht. Guys, the kleiner is in the corner, in the front. The kleiner, schwarz. Weiß. Hier, alles the klein in the front. So, Raphael. Aber immer gleich, Fab. Weiß. Und hier, das kommt hier. Oh, Raphael, das schwarz. Das ist deiner, das schwarz. Yung black dito. Tapos dyan yan. Wow. Black sa inyo. Dito yan So. No, bisway no. Sway raya. Ito dito yan The flower, the third here. Hi. Warum nag-swiper? Bei dem ist es auch so, da sind auch 2 Pferde. Kasaf noch, Raphael. Da noch, da weißer. So. The kleiner in the corner. Ja, das hat. Siehst du? Jetzt ist in Ordnung. Ist in Ordnung jetzt. Ja. See? Tapos na. Ito nga umschneiden. Raphael, mas learning prop na. Tapos kaput natin. So. Und dann kann man spielen, wenn du kannst, weißt du? Wenn kannst du das. Chien. Ang laki ng cheese. Maglaro kayo ng cheese dito. Very big. Wala, hindi sila marunong They don't know how to play. So, let's go. Continue. Sana, Raphael, come. Let's go. Kann man da Bild mal, Ja, aber muss ich will jetzt aber richtig auf den Spielplatz. Das macht Video, ja? Bleib da noch, ja? Die Opa auch da, ja? Was? Kannst du, der Raphael, du bisschen dort, wie Raphael? Na? Im Spielplatz. Noch bisschen Video, bisschen weiter. So, Raphael is in the children's playground. Napuko. Gusto yan maglaro sa children's playground. Ang ganda ng flower. So, nice.
Yan, very beautiful. Flowers for you. Yan, si Rafael nandoon. Laro siya. May school flags dito eh. Ang cute-cute ng upuan. Yan. Nice. Yan. Right, no, this way. Laro dito. Mag-relax ka dyan. Pwede kang humiga. You can sleep here. Can lay down. Yeah. Ito, Rosen. Yung Rose. Look at that. My sexy babae. The sexy lady. Yeah, naked lady. May rose siyang hinahawakan. I don't know what's the meaning of that. There's the naked lady with rose. With her hand rose. This is the next year. This is the last year, I think. Yeah. Oh, different kinds of rose. Eh? Look at that. Yeah. Magsawa ka sa mga rose dito. Roses. Ito, maliliit din sa na roses. Ito, mas gusto ko ito. Magtanim sa, sa garden. Ito, maliit siya na red. So, matinik-tinik siya. Tapos yung sanga niya, pababa. Ganon. Bumababa ang sanga niya. Tapos ibang bulak. Flower. Marami. Pababa siya eh. Pag ganon siya. Ano kaya ito? May bunga. Ano ito? Kastanan. May bunga siya. Dito na naman tayo. Ayan, nakita ko meron pang isa. Pakita ko sa inyo. I'll show you. I don't know what's it. Yung malaking poste. Yan, si malaking poste. Very big post. Oh, ano yan? Yung kahoy. Yan, the long post. Oh, may ano siya, may drawing. Oh. Yan. Ewan ko kung makita sa camera. Yan. Lapit ko. Against the sun siguro. Against the sun. Sunlight. Yan. Hindi masyadong makita. Nakalibangan dito mga bata. Maganda yung children's playground dito eh. Very happy yung mga kids. Ngayon, dito ako mag-vlog para makita ang beauty ng Rosen Garden. Yan, pag ganun ako para makita. Yes, yan. Ang laki. Malayo na yung iba. Oh. Hi. Ano naman dito? Magkano babayad namin dito? You must pay the entrance is 5 euro. 3 euro. 3 euro. Per person. So pag
Pag pamili, may ano pa, may discount. Pamili kape kinuha namin. Look ka. Naramdaman ko yung ano, pollen sa ilong ko pumasok. So, what is the next year? This is the end here. What is the interesting here? Yan, may aso. Aso siya. Dito ako. Yan, ang the end dito. Let's see. Yun, para maganda ang the end. Dito ako. So, ito. Yan. So, see you in the next vlog. Thank you. Bye-bye.